Perche vai en l'iniziativa dal pievel per daners segirs en ina crisa emissiuns monetaras mo da la Banca Naziunala? I dat duas differentas sorts da daners: daner contant e daner bancar. Daner contant en la munaida las bancnotas che la Banca Naziunala Svizra, curt la BNS, emetta. La BNS è la banca centrala independenta da la Svizra. Ella è responsabla per la politica monetara da la Svizra. Daner bancar e daners en furma electronica, pia daners sin in conto da banca u da posta. La BNS metta en circulaziun daners per ina contraprestaziun, per exempel cun cumprar vaglias da bancas commerzialas sco l'UBS, la Credit Suisse u las bancas chantunalas. A las bancas commerzialas dat ella persuenter u daner contant u ch'ella bunifichescha ad ellas daner bancar sin lur contos tar la BNS. Mintga banca commerziala ha in conto tar la BNS. Quest daner contant e daner bancar da las bancas commerzialas nomn'ins las reservas da las bancas commerzialas tar la BNS. Las bancas commerzialas han ultra da quai era sezzas stgaffir daner bancar, quai cun conceder credits. In credit è ina summa da daners ch'ina banca empresta ad ina persuna u ad in'interpresa. Cun questa summa da daners po la persuna u l'interpresa per exempel cumprar ina chasa u ina maschina. Sch'ina banca commerziala conceda in credit, bonifichescha ella la summa da daners correspundenta sin il conto da la persuna u da l'interpresa. Uschia stgaffescha ella novs daners bancars ad augmenta il daner bancar ch'è en circulaziun. Bancas commerzialas na pon però betg stgaffir uschè bler daner bancar sco quei ch'ellas volan. D'ina vart ston ellas tegnair ina tscherta part da las summas da daners ch'ellas concedan sco reserva tar la BNS, da l'autra vart influenzeschan er auters facturs, sco per exempel la situaziun economica actuala, il quantum da daner bancar nov che vegn stgaffì. Tge sa midass? Sche l'iniziativa vegn acceptada, datti en Svizra in sistem da daner cumplain. Quai vul dir che sulettamain la BNS dastga anc stgaffir daners. Las bancas commerzialas na dastgan sezzas stgaffir nagin daner bancar pli. Per ils credits che las conceden dastgan ellas mo pli duvrar daners stgaffids da la BNS. La BNS duai plinavant metter en circulaziun novs daners senza cuntraprestaziun, pia libers da debits. Quai vul dir che la reparta els directamain a la Confederaziun, als chantuns u a la populaziun. Tge che quai significhescha propi chattas ti sin easyvote.ch. Tgenins èn ils arguments dals aderents? Ina gronda part da nos dabuns dalla banca èn oz mo in'empermischun dalla banca e n'èn realmein betg avant maun. Igl è incert, sch'els pon vegnir sbursads en cas d'ina crisa bancara. L'iniziativa procura ch'er il daner bancar exista cumplettamain da daner real e ch'el è uschia garantì. La BNS è independenta da la politica. Ella ha l'incumbensa da metter en circulaziun daners en l'interess da l'entira Svizra. Perquai èsi bun ch'ella è la suletta banca che po stgaffir daners. Tgenins èn ils arguments dals adversaris? L'iniziativa vul impedir crisas bancaras. Per ina crisa bancara datti però numerus differents motivs. Era cun il sistem da daner cumplain n'èsi betg pussaivel d'evitar crisas bancaras. I dat mesiras pli effectivas cunter crisas bancaras che l'iniziativa. Dapi l'ultima crisa bancara han ins gia realisà pliras da questas mesiras. L'iniziativa engravgescha memia fitg il champ d'activitad impurtant da las bancas commerzialas, numnadamain la fatschenta da credits. Sche ti vuls che l'iniziativa per in daner cumplain vegnia acceptada, lura votescha gea. Sche ti vuls che la vegnia refusada, lura votescha na.